Jotono no khulumka ani channel o hingkai tomung no norok ani channel o takphano subscribe khlaiyako hingkai subscribe khlai ready ang katal job advertisement tei online information related video sanamo hingkai faidi tini kaisa katal job advertisement alaiyano omo twlangjaknai Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Khumulung West Tripura ni bwkhak tei advertisement rijak 17 tarik May 2022 o hingke oro kaini post langjaknai je permanent resident of Tripura o tongwi tongnai rok naidi oro kaisa hingke DY Executive Officer Finance tei kaisa tongo Accountants Officer hingke omo contract basic singnai 11 months ni bagwi tei borokno pay scale rijaknai 40,000 hingka hingkai Executive Officer ni bagwi tei 35,000 hingka hingkai Accountant Officer rok ni bagwi rijaknai per month o hingka hingkai oro nainai di name of the post hingka hingkai DY Executive Officer o jagao naidi degree course of commerce M.Com khlaijak tongnai amo 80 marks ningnai tei 20 marks hingka hingkai personal test hingnai tei exam buphurungnai abo ulo sajaknai hini saka oro naidi oro Executive Officer oro kaisa post no tongo boni bagwi eligibility education qualification hingkai je minimum master degree khlaijak tongnai commerce o M.Com hai khe MBA finance o boro apply khlaimanai tei accountant officer o bo khoroksa no tongo oro education qualification hingkai having minimum qualification master degree commerce o M.Com hai khe MBA finance o khlaijak tongkhai oro apply khlaimanai tei o jagao sajak naidi norongni biodata tei joto documents tongbaimani additional chief executive officer TTAADC o thangwi norok marinai omo 20 tarik May ni simi 1 tarik June jora rijak kharo narwai tongthai guest house Khumulung 11 ta simi 4 ta jora o hingka hingkai norok tomung no education qualification tongwi tongkha hingka hingkai norok apply khlainai di tomung no M.Com MBA finance rok o khlaijak tongkha hingka hingkai norok naidi oro apply khlaimano hingka hingkai omo contract basic singnai 11 months ni bagwi 40,000 hingka hingkai executive officer no rijaknai tei accountant no hingka hingkai 35 khlai rijaknai hingke norok ani channel no takphano subscribe khlaiyako hingka hingkai subscribe khlai ready hingkai tini ni bagwi amsung nung situng jotono no hambai।